Horas ma di hita. Sangombas on sengaja tabahas i ma di angka ragam manang goar-goar ni na monding manang na mate. Alai andorang so tabahas, tongtong iba mangido tu angka tondong dongan, asa tongtong di like, di komen, di subscribe. Jadi na parjolo sahali i ma adong do didok monding ndang margoar. Jala dua masa ma on lapatanna. Ndang dapot dope tingkina manang ndang dapot dope umurna, nunga sorang. Jala hata Batak ni on didok ma on mareme na bibi. Jala na paduahon i ma ndang dapot dope sipitu ari manang sipitu borngin, ndang margoar dope, nunga monding, nunga mate. Jala didok ma on ndang dapot tutu anggap. Monding ndang dapot tutu anggap. Jala somalna na dua on ndang adong acarana. Na jolo on olo do on dikubur ndang marboa-boa manang di toru bara manang di pamispisan. Jala ndang dibaen acarana manang ndang dipasahat tu huria. Baru na paduahon na mate, adong do na mate andorang so dapot sipitu ari sipitu borngin, andorang so monding, dipatupa ma on na nihipu. Lapatanna, ala ndang adong be harapan manang harapan mangolu, ndang tartolong, dijou ma na tua-tua. Dung dijou na tua-tua manang hata nuaeng dijou ma sintua, dibaen ma on tardidi na nihipu. Jadi on nunga margoar. On ma na nidokkonna na parjolo sahali mate naung margoar. Dibaen ma goarna, lapatanna nunga be adong silang jala nunga tilaha. Jala nunga mardalan be acarana, dibaen manang na mardalan sian huria sakramen. Jadi na patoluhon tilaha, mulai sian dakdanak naposo. On ma na nidok na tilaha, baik pe i bajar, na marbaju, doli-doli. On ma na nidok na tilaha. Jala tilaha on dua macam. Molo didok tilaha dakdanak na matua, adong do sada ina idok ma i tilaha, boha do ngolu ni inanta i, tilaha naung matua inna. Molo didok tilaha naung matua, manjoloi na tua-tuana, nunga marhasohotan. Alai jumolo sian na tua-tuana, i ma nidok na tilaha na matua. Baru na paopathon nangkaning, adong tilaha, i ma na nidok na mate, mate punu. Molo didok mate punu, on ma na nidokna nunga marhasohotan. Alai holan boru. Holan boru keturunanna manang pinomparna, ndang adong baoa sijujung baringin. Baru na paopathon, adong do mate pupur. Molo didok mate pupur, on ma na nidokna nunga marhasohotan alai ndang marketurunan, ndang adong anakna, jala ndang adong boruna. Didok ma i mate pupur. Baru na palimahon, adong do na mate tompas tataring. Molo didok tompas tataring, nunga marhasohotan. Jala nunga marianakhon, marboru. Alai metmet dope sude ianakhonna, manang didok ma on saksak mardum. I ma na nidokna tompas tataring. Baru na palimahon na nidokna adong do mate sori matua. Molo didok sori matua, nunga marianakhon. Jala nunga sohot ianakhonna, alai holan baoa. Ndang adong boru, artina ndang gabe. On ma na nidokna sori matua. Baru na paonomhon muse adong do nidokna na mate manang na monding sari matua. Molo didok sari matua,